Aap, Nuummi arsaattarfissuarmut uteqqippugut tassa maannakkut unammisussat piareerluinnerput tassa pulje A-mi, pulje 1-imi. Finalertussatut taasinnaavugut tassa tamarmik 6 pointeqasut. IT-79 Nuumminngaanneersut aammalu N-48 Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut unamminissaannut piareerluinnalerpugut. Aajuku anføreri Kaali Lund Mathæussen Nagdlunguameersoq aammalu Kaasannguaq Zeeb IT-79-imeersut makitsipput. Mikael. Taanna dommeriussaaq Mika Egede Jensen. Arsaaffigissinnaani dommeriussaaq Albert Brandt aappaalu Josef Poulsen nerriimmilu. Dommeriussaaq Steffen Silassen. Tassa oqaatsigissavarput Nuup arsaattarfissua inuunikkiartorpoq. Tassa ukua arsaattussat taagussavagut. Uani uiseriarpata immaqa takutissinnaassavagut aallartittussat tassa. Ukua IT-79 aamma Nagdlunguaq arsartussai taagorsinnaavagut. Siullermik immaqa Nagdlunguaq taagorsinnaavagut, målimiissaaq nummer 12, Gabriel Petersen, arsartussavaallu Minik Olsen Svendsen, Angajuk Kvist. IT-79 siullermik. Siulliuteriartut isersimasussaaq målmandillu Arne Hansen, Steffen Poller, Isak, Hans Karl Berthelsen, Mads Andersen, Kuluk Ezekiassen, Malik Juul, Miki Rosing, Anton Enoksen, Anton Uaq, Isak Lyberth, Kaasannguaq Zeeb, Per Fleischer, sungiusaasoralu Allan Geisler, Anton Enoksen. Taava Nagdlunguaq. Arsartussavaat tassa målimi Gabriel Petersen, arsartussallugit baanimi Minik Olsvig Svendsen, Angajuk Kvist, Peter Rosbach, Nick Reimer, Niels Jørgen Jensen, Gabriel Petersen, Kaali Lund Mathæussen, Simon Dinesen, Markus Jensen, aatsaat unammeqataaqqaalersoq ullumikkut Peter Leibhardt kiisalu Lars Erik Reimer. Tassa oqaasissutigilaassavarput una unammineq taamaallaat KNR TV-kkut aallakaatinneqassaaq raatiukkuunngitsoq taamaammat aamma oqalunnerput allaanerulaassaaq. Taamaattumik aajuku Nagdlunguaq sukkasuumik saamiata tungaani. Simon Dinesen periarfissarsioraluarpoq IT-79-ip målmandiata Arne Hansenip ajornartorsiutiginaarsutigaarlugu talerpiata tungaanut siumut massakkut arsaaffiginnittarneq Kaasannguaq Zeeb periarfissarsiorpoq siumukanneq massakkut IT-79 periarfissarsioraluarpoq tassalu Malik Juul. Malik Juul. Illuatungaani sukarivillit tamarmik aallartip pissanganassaaq una. Tassa soorlu oqaatigipput puljemi finalitut oqaatigineqarsinnaavoq, tassa tamarmik 6 pointeqaramik tamarmik semifinalimut angutereerlutik kisianni uani unamminermi qanoq angusaqarfiunissaa apeqqutaalluni semifinalimut Miki Rosing. Ingerlaqqissapput. Talerpiata tungaanut Steffen Pollerimut, Steffen Pollerip målmandiminut tunniuppaa siumukarneq, Arne Hansen arsaaffiginnittarneq sioqqutilaarlugu Nagdlunguarmiut Niels Jørgen Jensenip tiguaa arsaq Kuluk Lund Mathæussenip, Kuluk Lund Mathæussen Simon Dinesen arsaaffioqqikkanut. Tassalu aana taqqama takanna periarfissarsioraluarput tassalu Isak Lyberth paatsuuleraluarput tassa siumukanneq massakkut arsaq N-48-miut. Nagdlunguarmiut imaattoq apeqqutaasorujussuusoq pissanganarlunilu. Markus Jensen nunallanut aamma unammisartuusoq qanoq iluaqutigisinnaatigissanersoq ullumikkut tassami sukkasoorujussuugami aana arsamik tigusivoq aamma iserteriaraluarpaa eqqani nummer 13. Iluaqutigissagunaqaat Nagdlunguarmiut taamaattumik arsartut una pikkorissoq eqqani ilannguteriarmat. Tassa oqaatigissavarput IT-79 massakkut arsaq målmandiata Arne Hansenip siumukanneq isummikkaluarpaa arsaaffioqqikkat massakkut Nagdlunguarmiut siummiuat arsaq talerpiata tungaanut Angajuk Kvist. Tassa massakkut Nagdlunguarmiut arsaq qeqqanut titarneq ingerlappaat. Massakkut siumukanneq Simon Dinisenimut, Simon Dinisenimut Louis Petersenimut. Unamminermi naliingaatsiarniartut tamarmik arsartuissaaqigamik aammalu sukataarrateqalutik taamatut semifinalemi immaqa qulakkeerernikuugamikku taanna aamma eqqarsaatigikannerlugu, unammineq taktikkerfiungaatsiassaaq imatullu arsaq tigumminiaqat, annertuumik tamarmik tigusariniarlugu unammineq aqunniarsaralugu minutsit siulliit atussagunarpaat. Antuaq Enoksen arsaq Miki, nummer 7, tassalu Hans Karl Berthelsen kingumut, Stephen Pollamut, tunniuppaa Stephen Polla Hans Karl Berthelsenip periarfissarsiorpoq siumut talerpiata tungaanut. Tamarmik sukkasoorujussuarmik arsartoqaramik arsaq nooriataartarsinnaavoq illuanit illuanut. Taamaammat chancen aamma tamarmik sanallaqqikkamik assersuillaqqillutillu. Soorluuna tukkunangaatsiassasoq. Arsaaffiup titarneq kingumut Antuaq Enoksen Stephen Pollamut, Stephen Pollamut kingumut Antuannguaq Enoksenimut, Kassannguaq Zeebip periarfissarsiulerpoq talerpiata tungaanut Isa Lyberthimut, Isa Lyberth kingumut Antuannguaq Enoksen saamiata tungaanut. Antuaq. Antuaq, Stephen Polla, Stephen Polla periarfissarsiorpoq siumut Miki Rosingimut, Miki Rosingiminngaanniit nummer 7 Hans Karl Berthelsen kingumut Stephen Pollamut. Antuaq Enoksen. Eqqartungaatsiarsimassavaat aallartinnginnerminni taktikkernerminni kikkut akeqqaminni paarinerussallugit ilimanaqaaq Nagdlunguarmiut Kassannguaq paarilluarnissaa eqqartorsimassavaat, tassami Kassannguaq IT-79 siumut arsarneranik aqutsisartorujussuugami tunioraasorujussuusarlunilu. Aajuna aamma inuit marluk ingerlaannaq tikippaat arsamik aallarussilermat. Miki Rosing saamiata tungaanut periarfissarsiorpoq. Miki Rosing siulliuffigaat massakkut Kaali Lund Mathiussen siumut Hans Jørgen Jensenimut, Kaali Lund Mathiussenimut. IT-79-ermiut siulliuffigaat massakkut Paris Fleischer periarfissarsiorpoq, Nagdlunguarmiut arsaq tiguaat. Aamma IT-kkut tassa eqqartungaatsiarsimassagamikku Markus Jensen paarilluarnissaa uani arsaq suliluunniit tigunngikkaa sakkortungaatsiartumik tikippaat unitsillugulu nalunnginnamikku Markus Jensen arsamik tigusigaangami aamma siumut sukkasuumik sakkortuumillu ingerlatsisartut, taamaammat aamma immaqa eqqartorsimagamikku sakkortusaarfigissallugu taamatut unitsippaat suli ulorianarsinnginnerani. Takanna frisparkissallutik Nagdlunguarmiut. Siumukanneq Malik Juul, arsaq siulliuffigalugu siumut Kaali Lund Mathiussen, talerpiata tungaanut. IT-79 Kassannguaq Zeebip arsaq tiguaa, periarfissarsiorpoq saamiata tungaanut Paris Fleischerimut, kingumut Stephen Pollamut, Stephen Polla arsaaffiup qeqqani Antuaq Enoksen. Taanna atortorujussuusarpaat IT-miut forsvarip akornanni arsaq ingerlaterujoorlugu akeqqatik siuarserujoorlugit aatsaat siuaraangat inissaqarlualeraangat siumut sukkasuumik saassusseriaasartartut. Markus Jensen, Simon Dinesen qeqqanut periarfissarsioraluarpoq. Simon Dinesen kingumut tunniullugu Aju Kvist. Aju Kvistimut. Talerpiata tungaanut tunniuteriaraa Miki Rosingip. Arsaq anivoq. Anivoq. Mosbach. Tassa una unammineq taktikkerfiungaatsiartussaagunarpoq. Siuarpallaarnatillu aallaqqaammut målit assersornissaat soorluuna tamarmik eqqarsaatigineqarput, aallartilluarnissartik eqqarsaatigalugu. Lars Erik Reimer siumut periarfissarsiorpoq. Tassa frispark. Frispark. Kassannguaq tunuaninngaanniit. Tassa tamarmik taakkua aqutsisut arsaq tiguaallu ingerlaannaq frisparkiliorfigisarpaat ulorianarsinnginneranni. Aamma kampi tamaat immaqa taanna takusussaassavarput. Aasiaat talerpiata tungaanut Iisaalu Ipartimut Kuimmut, Antuaaq Enoksenip saamiata tungaanut Stephen Pollerimut, Stephen Pollerimit Pave Fleischermut, periarfissarsiorpoq siumukanneq, Kuluk Ezekiassenimut, FK-ssannguaq Zeeb, Kaali Lund Mathiussenip siulliuffigalugu N-48-miut periarfissarsiorput talerpiata tungaanut kisianni nummer 8, IT-79-imiittoq Mads Andersenip siulliuffigalugu periarfissarsiorpoq. Pave Fleischer, Kuluk Ezekiassen kingumut. Saamiata tungaani Stephen Pollerimut talerpimmut, Iisaalu Ipartimut. Pave Fleischer periarfissarsiorpoq saamiata tungaanut sammillugu Stephen Pollerimut. Saamiata tungaani kinguarsimasoq siumukanneq arsaaffiup titarneq qaangilaarlugu Malik Juul. Periarfissarsioraluartoq Nagdlunguarmiut siulliuffigalugu. Kaali Lund Mathiussen siumukanneq isummillugu siulliuffigaat. Nagdlunguarmiut periarfissarsiortut Simon Dinesen ingerlatsivoq, Markus Jensen, Lars Erik Reimer, qeqqanoorissalluni piaarpoq Arne Hansenip akornerluleraluarpaa, Arnelu pissilluni tassani takanna Stephen Pollerip saamiata tungaanut kinguarsimasup avummut isummimmagu isertinngitsoorpaat taamaalillugu. Målmandip Arne Hansenip arsaq siuttuunngitsoorpoq takusinnaavarput, Nagdlunguarmiut arriitsinnerani isertingajaavippaat. Assut qeqqanooq Arnep sapassiamiuk Nagdlunguarmiunik periarfissangaatsiamik tunisigaluarpoq. Takunnginnakku uani arriitsinnerani aamma nuinnginnami kinarpiaanersoq Nagdlunguarmiunik isertitsigaattoq. Iisaalu Lyberth, Antuaaq Enoksen. Tassa arsaq siumukanneq periarfissarsiorlutik saamiata tungaanut Stephen Pollerimut, saamiata tungaanut Hans Karl Berthelsen kingumut Stephen Pollerimut. Marluliartaa taakku Nicky Reimerilu, Lars Erik Reimerilu sukkaqigamik atorluaasarami taamatut saassusseriataarnernik. Taamaammat målinik kinguneqangajaavippoq. Malik Juul kingumut tunniuteriarlugu Hans Karl Berthelsen siumukanneq Kaassannguamut tunniuteriaraluaraat Kaali Lund Mathiussen siumut periarfissarsiorpoq. Massakkut Markus Jensen siumukanneq periarfissarsiorpoq. Indkastissapput. Frispark. Frispark. Takanna. IT-79 frisparkertussaallutik, takanna Miki Rosing piareersarpoq Stephen Pollerimut, Stephen Pollerimit Antuaaq Enoksenimut, Iisaalu Lyberthimut talerpiata tungaanut. Antuaaq Enoksenimut kingumut saamiata tungaanut qeqqanut Pave Fleischer siumukanneq arsaallu titarneq Malik Kaassannguamut tunniuteriaraa aamma anisillugu, tassalu indkastertussanngorput talerpiata tungaaninngaanniit Niels Jørgen Jensen Nagdlunguami. Midtbanеqeqqani Pave Fleischerilu Kaassannguaq Zeebilu Mads Andersenilu paarlakaattartorujussuupput iniminnik, tassa ila arlaat siuarpat arlaat utissooq, taamaattumik Nagdlunguamut imatut aalajangersinnaagunanngilaat kina sumiittoq. Taamatut paarlakaattaqattaartartillugit. Anne Kvist, Simon Dinesen periarfissarsiorpoq qeqqanoorissalluni, tassalu nummer 7, Nick Reimer. IT-79-imiut arsaq tiguaat. Tunuani paatsoorlutik tassa 23 Lars Erik Reimer periarfissarsioraluarpoq. Talerpiata tungaanut isertillugu kisianni målit qutsiakkut arsaq anisimmagu. Frisparkissapput IT-79. Tassa talerpiata tungaaninngaanniit. Minutsit siulliit Nagdlunguaq periarfissanik annernik pissarseqattaarpoq. Taamatut arsaq pissarsiaramik sukkasoorujussuarmik siumut kontratupajaaq saassussarnertik pissutigalugu. Kunuk Ezekiassen periarfissarsioraluartoq, Simon Dinesen anisimmagu, IT-79-imiut arsaaffik qeqqaqaangerlugu 5 minutter missaani tassa Iisaalu Lyberth indkastissooq. Iisaalu Lyberth imminnut tunniuteriarpaa Malik Juulimut, Malik Juul kingumut tunniullugu Kaassannguamik tunniuteriaraluarput, Kaassannguamik siulliuffeeqqippaat Isak Lyberthip kingumut tunniullugu Antuaaq Enoksenimut, massakkut Steffen Poulai saamiata tungaanut. Arsaaffiup qeqqanut Barry Fleischer siumut. Malik Juul kingumut, Isak Lyberth arsaaffiup titarneqqaangerlugu Malik Juulimut periarfissarsiorpoq, tunniuteriaraluarlugu kisianni Kaali Lund Mathiussenip målmandimut tunniullugu siumukanneq Gabriel Petersenip talerpiata tungaanut Kaali Lund Mathiussenip, Niels Jørgen Jensenip kingumut Kaali Lund Mathiussenimut. Saammallugu eqqissivillugu taamatut arsaq Lars Erik siumut Reimer. Uterteqattaarlugu siumut inissarsiorlutik saassussiniarsarit takusinnaavugut. Taanna Markus Jensen sinaaninngaanniit qeqqanut. Aamma torrallangajaallugu Nicky Reimer tunigaluarpaa niaqornillugulu. Nicky Reimerip målip tungaanut aallarteruttoraa Antuaaq Enokseniusoraara asseraa angermallu taamaalilluni hjørne. Nagdlunguamut talerpiata tungaanut saassussarfimminni Markus Jensen takanna qeqqanoorujussuanngorpoq. Tassa talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanoorassalluni qeqqanoorlugu tassalu Simon Dinesen niaqornillugu isertigaluarpaa, kisianni målmandip Arne Hansenip ajornartorsiutiinnarlugu massakkut Hans Karl Berthelsen arsaaffiup titarneq qeqqata tungaanut saamiata tungaanut ingerlatsivoq, Malik Juul periarfissarsioraluarpoq kisianni kinguarsimasut Kaali Lund Mathiussenip talerpiata tungaanut siumukanneq periarfissarsiorpoq. Fleischer. Nagdlunguarmiunillu arsaq tigoqqinneqarpoq. Kaali Lund Mathiussen siumut Markus Jensenimut, Markus Jensen talerpiata tungaani siumut sukkaqaluni Steffen Poulai, kisianni qaangiugaluarpaa, Steffen Poulaillu timini atorluarlugu assappaa. Taanna saamiata tungaani Miki Rosing, Steffen Poulaimut, Steffen Poulai siumut qutsiakkut. Kaali Lund Mathiussenimut niaqorminneqarpoq. Tassa IT-79 saamiata tungaani paarsisui kinguarsimasui assut pitsaasoq tassa Steffen Poulai aamma Isak talerpiata tungaani taakku aqutsilluarput. Massakkut Hans Karl Berthelsen arsaaffiup titarneq qaangerlugu siumukanneq periarfissarsiorpoq. Malik Juulimut tunniuteriaraluaraa Minik Olsvig Svendsen målmandimut tunniullugu. Massakkut Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput, arsaaffiup qeqqa qaangerlugu Ange Kvist, Niels Jørgen Jensen. Arsaaffiup titarneq Nicky Reimer. Simon Dinesen tunniuteriaraluaraa Antuaaq Enoksenip siulliuffigalugu. Arne Hansenimut målmandimut tunniullugu saamiata tungaanut Steffen Poulaimut, Steffen Poulai Miki Rosing. Tassa takusinnaavarput aamma Kuluk Ezekiassen nuuttaqattaarpoq. Illuaniillu massakkut saassussarfimmi saamiata tungaaniippoq. Ilaannikkut aamma talerpiata tungaanut nuuttarluni siorpiaani taamaalilluni Nagdlunguamut ajornakusoorluni imatut inummut aalajangersimasumut paaritinnissaa. Tassa ippassaq namminermi Kuluk piffissaq sivikitsunnguaq arsaqataariarluni ulloq siulleq arsarluataariarluni ullumikkut qanoq aamma pissanganassaaq qanoq ingerlatissanersoq massakkut Kaassannguaq Zeeb. Talerpiata tungaanut IT-79. Hans Karl Berthelsenip periarfissarsiorpoq Mads Andersenimut, Malik Juul, Isak Lyberth. Mads Andersen. Siumut arpatassippaat Malik Juulimut, kisianni Nagdlunguarmiut pingasut. Malik Juul sikkunerfigereerpaat soorlu arsaq. Tassa aamma eqqartungaatsiarsimassagamikku Maliup unitsinnissaa, Maliup aamma sukkasuukasiugami arsalerillaqqilluni paarilluartariaqaramikku Nagdlunguarmiut. Peter Laubach periarfissarsiorpoq qeqqanoorissalluni, takanna anisippaa. Lars Bak. Miki Rosingip asseramiuk hjørneqqittussanngorpoq, hjørnillattaarpoq assut. Nagdlunguarmiut taakani saassussilluaqattaaramik Nagdlunguarmiut. Oqarluaannarani immaqa minutsit siulliit aallartilluarnerupput. Saassussarnerat eqqarsaatigalugu. Markus Jensen qeqqanoorissalluni talerpiata tungaaninngaanniit. Talerpiata tungaani. IT-79-imiut tamangajammik uteqqapput. Arlunngormiullu aamma arlallit siuarsimapput. Suli Nagdlunguup tigummivaa Simon Dinesen. Markus Jensen, Simon Dinesen. Qeqqanut, isimmeqqippaat kisiannili Miki Rosingimit. Niaqqummillu peerneqarluni Simon Dinesen suli arsamik talerpiata tungaanut ingerlatsivoq. Aamma Hansenimit. Aamma Hansenip arsaq tigummerujoriarlugu forsvarimut miloriuppaa forsvarillu akornanni. Isak Lyberth siumukanneq Hans Karl Berthelsen arsaaffiutitaaneq qaangilaarlugu periarfissarsiorpoq. Talerpiata tungaanut Malik Juul. Malik Juulip siumukanneq Kent Fuglekulup Ezekiassenimut. Kisianni Niels Jørgen Jensenip siuarsimasoq. Linjedommeri. Albert Brandt naqipaavoq. Kuluk Ezekiassen utaqqisimappasippoq. Takanani tunineqarnermini. Gabriel Petersen takanna. Nagdlunguup målmandia piareersarpoq. Siumut. Isimillugu qutsiakkut. Antuaaq Enoksenimilli niaqumminneqarluni siulliuffigineqarpoq. Hans Karl Berthelsen, Tassannguaq Zeebimut, Tassannguup sinaani saamiata tungaanut arsaq ingerlappaa, kimulli Miki Rosingimut, kimimut, Tassannguaq. Tassa taanna arsariaasianni IT ilisarnaataasorujussuuvoq forsvari målmandertik naligiipajaarlugu utertaramik arsaq tigugaangamikku taamaalillutillu arsaq tunioraatigerujoorlugu akeqqatik siuarseerujoortut inissaqarneruniassagamik siumut saassussinissaminnut. Tassa minutsit massakkut 18 ingerlareerput, IT-79 N-48 suaqqallu tamarmik tassa arsarneq massakkut ingerlareerpoq, tassa Antuaaq Enoksen saamiata tungaanut Steffen Poulaimut, Steffen Poulai Kuluk Ezekiassenimut, kimimut Steffen Poulaimut, qeqqanut Antuaaq Enoksen, talerpiata tungaanut Isak Lyberth. Siumukanneq periarfissarsiorpoq, Simon Dinesen anisinnaavoq. Indkast. Tassa takusinnaavarput takanna dommeri Miki Jensen, tassa N-48-miittoq Niels Jørgen Jensen eqqartorlugu. Antuaaq Enoksen kingumut tunniullugu saamiata tungaanut Steffen Poula, Steffen Poula periarfissarsiorpoq. Tassannguaq Zeeb. Talerpiata tungaanut Isak Lyberth, arsaaffiutitarneq nallerlugu qummut siumut talerpiata tungaanut saassussalluni piareersarpoq, kingumut tunniullugulu Paul Fleischerimut, kingumut ingerlateqqippaat IT-79-imiut, Antuaaq Enoksenimut, saamiata tungaanut Mads Andersenimut, Mads Andersen arsaaffiutitarneq siumukanneq, Malik Juul periarfissarsiorpoq. Tassalu nummer 6 Nagdlunguamiittoq Peter Rosbach. Peter Rosbach. Avammut anisimmagu. Malik Juul periarfissarsingajalluinnaraluarpoq. Mads Andersenimit siumut tunineqarluni kisianni Nagdlunguup illersuisui eqeersimaaginnavikkamik ulorianarsivinnginnerani taamaalillutik peerpaat. Indkast IT-79, Kuluk Ezekiassen. Miki Rosing, Miki Rosing utimut, Kaassannguaq Zeebimut, Kaassannguup arsaq tigummerujoorpaa, utaqqerujoorlugit qanoq iliuuseqarnissaa Nagdlunguarmiut saamiata tungaani siumut, qeqqanoorujorlu aammalu ulorianarsingajakkaluarpoq Simon Dinesenip saamiata tungaani arsaq siumut. Angajoq Kvistip aamma periaraluarlugu Hans Karl Berthelsenip siulliuffigivaa. Nagdlunguaq Markus Jensen siumut ingerlatsivoq, talerpiata tungaanut Minik Olsvig Svendsen siumukanneq tunniuteriarpaa IT-79-imiit målmandiata arsaq tiguaa. Talerpiata tungaanut Isak Lyberth, Paul Fleischerimut, Paul Fleischerimut periarfissarsiorluni kingumut saamiata tungaanut Steffen Poulaimut, Steffen Poulai periarfissarsiorpoq arsaq Mads Andersenimut, Mads Andersenip arsaaffiup qeqqa titarneq qaangilarlugu tunniuteriarpaa Kaassannguaq Lyberthip siumut arsaaffiup titarneq qaangilarlugu. Takanna Kuluk Ezekiassenip periarfissarsioraluarpoq. Målmand Minik Olsvig Svendsen. Takanna arsaq immut tunniullugu tassani Gabriel Petersenip målmand ajornartorsiutiginerup siumut periarfissarsiulerpoq. Siumukanneq qutsiakkut arsaaffigeqqissaarneqaanngillugu Steffen Poulap siulliuffigalugu Pau Simon Dinesen-ip Antuaraq Enoksenip Kulunga Kaali Lund Mathiussenip massakkut Karl Berthelsenip, Hans Karl Berthelsen periarfissarsioraluartoq Minik Olsvig Svendsenip siulliuffigalugu massakkut Nagdlunguarmiut arsaaffigineqaanngilarlu ingerlatsipput tassalu Markus Jensen, Markus Jensen periarfissarsiorpani tassa iliminut inuppaa massakkut Angajuk Kvist, saamiata tungaani Markus Jensen, Markus Jensenip Hans Jørgen Jensenimut kingumut tunniullugu arsaaffigineq utimut tunniullugulu tassalu Nicky Reimerimut, Nicky Reimer. Peter Rosbach. Peter Rosbach kingumut Kaali Lund Mathiussen talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq. Siumukanneq arsaaffigineq Simon Dinesen. Malikiu siulliuffigalugu periarfissarsiorpoq kingumut arsaq IT-79 arsaq ingerlatsipput. Mads Andersen periarfissarsiorpoq arsaaffigineq. Qeqqaraangerlugu siumukanneq. Malikiu arpappoq siumukanneq arsaq tassalu. Takanna målmandip Gabriel Petersen siulliuffigalugu arsaq. Periarfissarsingajalluinnaarupput Malikiulip siumut arpalluarnermigut. Nagdlunguaq siumut talerpiata tungaani ingerlatsiniaraluaramik asserneqarput arsarlu anisinneqarmat. Indkast talerpiata tungaani Nagdlunguamut. Timut. Kassaput Kaali Lund Mathiussenimut qassiutsik massakkut. Tamarmik utaqqimaarpasillutik holdi. Minut 23 ingerlareerput. Massakkut Nagdlunguarmiut tassa ingerlatsipput, qeqqanoorassallutik tassa periarfissarsioraluarput. Lars Erik Reimer, Arne Hansenip IT-79-imi ajornartorsiutiginerup Mika Rosingimut saamiata tungaani periarfissarsiorpoq. Per Frederiksenimut, Per Frederiksenip ingerlappaa arsaq siumut periarfissarsiorluni. Imminnut tassa utaqqimaartorujussuupput. Suu. Matut, Hans Karl Berthelsen siumukanneq Kaasannguaq Leopard Zeebip, Kaasannguaq periarfissarsioraluartoq. Minik Olsvig Svendsen siulliuffigalugu massakkut Nagdlunguarmiut Markus Jensen periarfissarsiorpoq talerpiata tungaanut. Arsaq anisinneqarmat IT-79-iminngaanniit N-48-miut Niels Jørgen Jensenip qeqqanoorissalluni kastilerpoq. Siumukanneq Dennis, Simon Dennisenimut kingumut Lars Erik Reimerimut, Markus Jensenimut kingumut utertillugu Realuuppaa Malikiu siulliuffigivaa arsaaffigineq Kaasannguaq Leopardip Kuluk Ezekiassenip talerpiata tungaanut siumukanneq kingumut tunniullugulu aniserpaa tunniuterialuarmi anisinnassuk IT-48-miut indkastissapput talerpiata tungaaninngaanniit takanna Angajuk Kvist. Piareeqqapput. Tamarmik tassa soorluqaatigiipput imminnut utaqqimaartorujussuullutik arsariaaseqarput, arlaannaluunniit imatut siuarpallaarujussuarumanngillat. Aamma målimik naleqaqinammat tungiminni taamaammat una minut siulliit 25 imminnut utaqqimaartorujussuullutik arsaapput. Massakkut Nagdlunguarmiut tassa indkastissallutik. Smaanngimmat takusinnaannginnatsigit kisianni tassa Nagdlunguarmiut indkastilerput. Talerpiata tungaaninngaanniit Simon Dennisenip periarfissarsiorpoq qeqqanooraluni. IT-79-imiut saamiata tungaanut kinguarsimavoq Steffen Poulap siulliuffigalugu Kaasannguaq tigullugu ingerlakkaluarpaa massakkut Lars Erik Reimer. Siumut iserteriaraluarpaa Arne Hansenip IT-79-imiut målmandiuta ajornartorsiutiginerup arsaq tiguaa. Qalluikkaluarpaat qeqqanoornera. Suu. Målmandimut qaninaaginnarmikku. Antuaaq Enoksen. IT-79 forsvarimi arsaq tunioraatorujoqqippaat taanna. Atortorujussuugamikkit kampi tamaasa arsariaaserujugamikku forsvarimi tungujortoqaarlugu aatsaat siumut ingerlaniartarlutik tassami. Aamma paasinarpoq ila akeraat siuaamilerunik aatsaat inissaq annertusissagami. Massakkut Kuluk Ezekiassen talerpiata tungaanut saassussalluni piareerpoq, tassalu Angajuk Kvistip arsaq anisimmagu tassa. Aa. Soorluuna qappisoq. Tassa Angajuk Kvist indkastissalluni talerpiata tungaanut tassa. Massakkut Lars Erik. Indkasterusoq. Kasti. Piareersikkaluarpaat aamma nalunarami kia kingulliulluni attornera. Massakkut N-48 arsaaffiutilerneqaanngilarlugu periarfissarsiorput, IT-79 immaqa saamiata tungaanut taarsisoq Steffen Poller periarfissarsiorpoq ilinnut tunniutissallugu, Pau Fleischer kingumut tunniullugu Antuaraq Enoksenimut, Antuaraq talerpiata tungaanut Isa Lyberthimut arsaaffiutilerneq nallerlugulu kingumut Antuaraq Enoksenimut, Antuaraq Enoksenip saamiata tungaanut Mads Andersenimut, Mads Andersenip kingumut Isa Lyberthip talerpiata tungaanut. Minutsit 28 ingerlareerput. IT-79 arsamik ingerlatseqqipput, qeqqatimaatigut Hans Karl Berthelsen, Hans Karlikkut utimut arsamik aallertaramik siuatungaaninngaanniit aamma taanna IT-79-ermiut atorluartartorujussuugaat. Massakkut tassa Antuaraq Enoksenip Isa Lyberthimut talerpiata tungaanut Pau Fleischerimut, Pau Fleischer periarfissarsiorpoq. Isa Lyberthimut talerpiata tungaanut siumukanneq Kuluk Ezekiassen arsaaffiutitarneq nallerlugulu Mads Andersenimut, kingumut Pau Fleischerimut talerpiata tungaanut arsaaffiutitarneq nallerlugu kingumut qeqqanut Antuaraq Enoksenimut, Steffen Pollerip saamiata tungaanut siumukanneq arsaaffiutilerneqaanngilarlugu Nagdlunguarmiut Markus Jensenip siulliuffigalugu periarfissarsioraluartoq, tassa massakkut Hans Karl Berthelsen siulliuffigalugu Kassannguaq Lyberth, Kassannguaq Zeeb tungaaninngaanniit ajutsikkami frispark arsaaffiutilerneqaanngilarlugu ilummut periarfissarsiussapput. Aqqissiullutik saamiata tungaanut Hans Karl Berthelsenimut, Hans Karlip Kassannguamut uterteqqillugu. Kassannguup siumut Mads Andersen. Tunigaluarpaa Mads Andersenillu qeqqanoorluarlugu kisianni iliminik tunisaqanngimmat. Nagdlunguup målmandiata Gabriel Petersenip tigorarlugu siumut qutsiakkut. Antuaraq Enoksenillu arsaq siulliuffigivaa niaqimmerlugulu. Massakkut talerpiata tungaani Isa Lyberthip iliminik siumut tunniuteriaraluaraa Nagdlunguarmiut siulliuffigalugu. Gabriel Petersenip siumut tunniullugu. Nick Berthelsen, Nick Reimerip, Peri Fleischer, takussimammagu frispark. Talerpiata tungaanut ingerlatsipput IT-79-ermiut, arsaaffiutilerneqaanngilarlugu Kuluk Ezekiassen, periarfissarsiorpoq Kassannguaq Zeebimut, Kassannguaq Hans Karl Berthelsenimut, Hans Karl Berthelsen siumukanneq periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorissalluni piareersalloqittarpaa takanna, takannalu N-48-miut Kaali Lund Mathiussenip siulliuffigalugu siumut isumaqalaarpaa Peri Fleischerimut, Mads Andersenip Kassannguaq Zeebimut arsaaffiutitarneq Peri Fleischerimut, kingumut talerpiata tungaanut Isa Lyberthimut, Isa Lyberth periarfissarsiulerpoq, siumut qeqqanooriarpaa siulliuffigalugu. Tassani Lars, Nicky Reimerip siumut isummikkaa IT-79 målmandiata Arne Hansenip ajornartorsiutiginnagu saamiata tungaanut Steffen Pollerimut, Miki Rosingimut, Miki Rosingip kingumut Lars Erimut, Isa Lyberthimut talerpiata tungaanut, arsaaffiup illuatungaanut. Antuaraq Enoksen. Imminnut tassa tikilluaqqasorujussuupput, taamaammat arlaannaalluunniit iluamik periarfissaqarluarneq ajorput. Paarilluarneqartorujussuugamik. Angajoq Kvist siumooraa Peri Fleischer niaqummillugu Steffen Pollerip. Kingumut målmandip Arne Hansenip arsaq tigummivaat, massakkut IT-79 saamiata tungaanut. Steffen Pola, Salluit Antuaaq Enoksenimut, Antuaaq Enoksenip saamiata tungaanut Angaju Andersenimut, Mads Andersenimut, kingumut Steffen Polamut, saamiata tungaanut Antuaaq Enoksenimut, Pave Fleischerimut, periarfissarsiortut arsaq eqqissivillutik periarfissarsiorput siumut ingerlatsiniarlutik, tassalu Antuaaq Enoksen. Hans Karl Berthelsen arsaaffiutilaarneq periarfissarsiorpoq, siumukannertunniullu Isa Lyberthimut, talerpiata tungaanut periarfissarsioraluarluni Angaju Kvist anisimmagu, IT-79-ermiut indkastussanngorput. Isa Lyberth, qeqqaniu. Una, unammineq immaqa aatsaat ammavissutut oqaatigineqarsinnaassasoq arlaat isertitsippata taava immaqa mianersornertik annikilligissavat massakkut. Holdit tamarmik mianersungaatsiaramik. Siuarpallaarujussuarnereersaarlutik. Isa Lyberth periarfissarsioraluarpoq, tassalu Kassannguaq Lyberth qeqqanooriiniassalluni takanna talerpiata tungaani. Hans Karl Berthelsen qeqqanoorivoq. Nallunnguarmiunilli Talian Mathiassenimit siulliuffigineqarluni. Mads Andersen. Erik Fleischer, sinaanut Steffen Polamut. Isertillugu illuatungaanut Isa Lyberthimut. Erik Fleischer. Kingumut Antuaaq Enoksenimut. Saamiata tungaanut Steffen Polamut. Arsaaffiutilaarneq allallu Pave Fleischer tunniutigaluarpaa Lars Erik Reimer siulliuffigalugu talerpiata tungaanut ingerlatsipput Nallunnguarmiut. Peter Leibart siumut Lars Erik Reimerimut. Qeqqanoorissalluni periarfissarsiorpoq Nick Reimerimut. Markus Jensen. Arsaaffiup qeqqanut periarfissarsioraluartoq Steffen Pola kinguarsimasuusi IT-79-ermiut. Kassannguaq Lyberth talerpiata tungaanut ingerlatsivoq Hans Karl Berthelsen. Tassanilu Peter Rosbach. Simon Dinsenimut arsaaffiutilaarneq qeqqanilaarlugu ingerlatsipput, periarfissarsiorput kingumut tunniullugu. Nallunnguarmiut Hans Karl ereersimaarfigigamikku inuit pingasut sisamat qanillereertarpaat aallarnissaa takusinnaaleraangamikku. Suu. Angaju Kvist siumukanneq periarfissarsiortoq Isa Lyberth, IT-79-ermiut. Massakkut Markus Jensen periarfissarsiorpoq siumukanneq. Nick Reimer avammut, avannaatsiarussuaq anisippaa målit. Assusseriaraluarpoq ajunngivissumik Nallunnguarmiut. Tassa taakku utaqqisaaramik arsaq periarfissaqartitsisut siumut sukkasuumik saassussinissaminnik. Taanna eqqartorsimagunaramik taktikkernerminni utaqqimaariarlugit takugaangamik taamaattoq sukkasuumik siumut. Aamma Hans Karl Berthelsen arsaaffiutilaarneq siumukanneq periarfissarsioraluarput. Målmandi Gabriel Petersen siulliuffigalugu avammut anisippaa, IT-79-ermiut indkastissapput. Massakkut Pave Fleischer anilluni isilerpoq Mikkel Petersen. Nummer 46, Pave Fleischer iserlunilu nummer 6, Mikkel Aarup Petersen. Midtbanep tunorlerpaanut oqarsinnaavugut tassa Pave Fleischer defensiv midtbanemi anilluni Mikkel Aarup Petersen iserluni tassani IT-79 aamma arsartuissaarneramik ersiutaavoq. Taamatut paarlaasinnaallutik. Tunuaninngaanniit tassa Kassannguaq. Tacklerneqarpoq Lars Erik Reimerimit. Simon Dinesen arsaaffiup kingumukanneq Angaju Kvistimut, Angaju Kvistimut tunniullugu Lars Peter Rosbach. Peter Rosbachimut, Karl Lund Mathiussenip siumukanneq periarfissarsiorpoq, talerpiata tungaanut ingerlatsivoq arsaaffiutilaarneq qaangilarlugu Markus Jensenimut periarfissarsioraluartoq Kassannguaq siulliuffigalugu kingumut tunniullugu Mikkel Bauer Petersenimut. Karl Lund sassarterpoq, Karl Lund Mathiussen periarfissarsiortoq Isa Lyberthip. Siumukanneq Miki Rosingimut, Miki Rosingip siumukanneq isummikkaluaraat massakkut arsarneq tassa IT-79-ip målmandiata arsartigivaa. Kaali Lund Mathiussen aamma taanna siueqataagaangami Nagdlunguup saassussinera ulorianarsittaaramiuk aamma tassani uani massakkut forsvariminngaanniit siuarnermini takutippaa qasserinerat allanngoraluarpoq siuatungaani arsaq tappikaniiginnangajaleraluarluni. Anton Antua Enoksen, Hans Karl Berthelsen, Skaassannguaq Zeeb, Mikkel Borup, saamiata tungaanut Mikkeli Rosingimut, Mikkeli Rosing periarfissarsiortoq, Mike Juul, kingumukanneq, massakkullu Markus Jensen periarfissarsiorpoq. Tassalu qeqqanooraluni massakkut IT-79-imut, Markus Jensen isertitseriaraluarpoq kisianni taannartorsiutiginnera Arne Hansen itsiua. IT-79-ermiut. Markus Jensenip periarfissaangaatsiaraluarpoq. Suu, sakkukinaramiuk. Sukkasoorujussuugami taakkua Nick Reimerilu, Lars Erik Reimerilu aammalu qeqqaneeqataat Markus Jensen, taamaammat IT-79 illersuisuinut aamma anginerulaarlutik sukkaannerulaartunut, taamaammat unitsikkuminaatsorujussuupput. Antua Enoksen, Steffen, Isak Lyberth, kingumut Antua Enoksen, Skaassannguaq Zeeb periarfissarsiorpoq saamiata tungaanut Miki Rosingimut. Miki Rosing, kingumut tunniullugu Antua Enoksenimut. Hans Karl Berthelsen kingumut saamiata tungaanut tunniullugu Isak Lyberth arsaaffiutisarneq saamiata tungaanut tunniullugu. IT-79-ermiut ingerlatseriarput, tassa periarfissarsiorput arsaaffiutisarneq qaangerlugu Skaassannguaq Zeeb talerpiata tungaanut. Hans Karl Berthelsen kingumut arsaaffiup qeqqanut Miki Rosing. Skaassannguaq Zeeb kingumut Skaassannguaq Zeebimut isertitseqqillugu periarfissarsiulerpoq saamiata tungaanut soorluuna. Talerpiata tungaanut Hans Karl Berthelsenip talerpiata tungaanut Isak Lyberth arsaaffiup qeqqanut periarfissarsiorpoq tassalu. Karl Lund Mathiussen. Kiisami taama sassartertigipput uani immaqa første halvlegimi. IT-79 taamatut tunioraannerat, Nagdlunguaq tunummut aatsaat presserneruaat taamaalillutik hjørnertussanngorput, hjørne. Talerpiata tungaaniit Hans Karl Berthelsen. Minutsit 40 ingerlareerput arsartut IT-79 Nagdlunguaq suli isertitseqaratik takanna. Qeqqanoorlutik IT-79-ermiut periarfissaqaraluarput kisianni Gabriel Petersenip. Mikkel Haarup Petersen aqummitsialuarpoq målilli uniorlugit. Taamaammat målspark Nagdlunguamut. Gabriel Petersen siumut qutsiakkut. Markus Jensen. Nick Reimer. Saamiata tungaanut. Nick Reimer. Arsamik ingerlatsivoq. Takanna Mikkel Borup tunuaninngaanniit nallermavoq tassa Nick Reimer. Simon Dinesen frisparkissalluni, qeqqanoorissalluni. Aamma iligisaa tassalu Markus Jensen. Saamiata tungaaninngaanniit qeqqanoorissalluni. Qeqqanut siulliuffigigaluarpaa Simon Denisenip, niaqqummillu periarfissarsiulerpaa Isak Lyberthip assarlugu talerpiata tungaanut Hans Karl Berthelsenip. Lars Andersen siulliuffigigaluaraa Nagdlunguarmiut 20 Lars Erik Reimerip kingumut tunniullugu Lund Mathiussenimut. Simon Denisenip talerpiata tungaanut kingumut arsaaffiutitarneq Karl Lund Mathiussenip periarfissarsiorpoq siumukanneq Simon Denisenimut, Simon Denisenip saamiata tungaanut Markus Jensenimut. IT-79-ermiut kinguarsimasuusilaat ilaat Miki Rosing kingumut tunniullugu Mikkel Borup Petersen, Kaasannguaq Zeeb, Mads Andersen kingumut Miki Rosingimut. Tassa una unammineq oqarsinnaavoq kusanartorujussuarmik ingerlanneqartarmik piareersarsuarsimallutik taktikkitik malillugit inissisimagamik. Aamma ukiummanna GM-imi unamminermi Arsarnerit pitsaanerpaat ilagivaat una unammineq. Suu. Aamma uanga holdit pitsaanerit pingasut sisamat akornanniikkamik taamaammat tupinnanngilaq taamatut. Kisianni assut alutornarpoq taamatut pitsaatigisumik teknikkimik holdit ukua takutitsisinnaammat una arsaaffik iligaasara atorluarlugu oqarsinnaavugut. Arsaq atorluarlugu ingerlatsigamik. Nallunnguarmiut massakkut saassussipiareersaraluarput kisianni tassa anisimmassuk IT-79-ermiut ikkustissapput. Markus Jensen utaqqigami taamaammat arpannginnamiuk siumut. Utaqqissaani arsaq malukkalioruniuk indkast. IT-79. Lyberth imakannerkulummut isikasinnut tunniuterialuaraat Simon Dinisenip siulliuffigalugu IT-79-imut anisimmassuk. Angajoq Kvist indkastissoq saamiata tungaaninngaanniit periarfissarsiorpoq. Simon Dinisenip Isa Lyberthip siulliuffigalugu Lars Erik Reimerip. Tunniuk Enoksenip siumukannerkaassanngooq Zeebip. Tunniullugu Hans Karl Berthelsen kingumut, Isa Lyberthimut, Isa Lyberth kingumut, Mikkel Borup Petersenimut, Isa Lyberth, Hans Karl Berthelsenip. Indkastertussanngorput tassa. N-48-miut anisimmassuk, Isa Lyberth. Periarfissarsiulerpoq. Minut. Indkastissalluni Mikkel Borup Petersen. Isa Lyberthimut periarfissarsiorpoq tassa. Markus Jensen tassa periarfissarsiorpoq qeqqanoorissalluni Simon Dinesen. Lars Erik Reimer. Markus Jensen. Utaqqisimaarami. Frispark. IT-79-imut. Offside, tassa aatsaannaq. Fire dommerit, Steffen Silassen, nautiga minutsimik, ataatsimik. Dommerit Michael Jensenip. Immikkoortisiullugu ilisimagaa, taamaattumik. Sivisinnaanngilaq, unamminissamut. Michael Jensenip sikkernissaanut. Suli isertitsisoqanngilaq kisianni unammineq. Kusanarluinnartumik ingerlanneqarpoq. Aamma pissanganassapput. Unamminerminni qanoq eqqartuissanersut aammalu immikkoortup aappaani qanoq allannguitigissanersut. Kaassannguaq Lyberth Zeebip, Kaassannguaq Zeebip periarfissarsiulerpoq, Hans Jørgen Jensen siulliuffigalugu siumut periarfissiulerpoq. IT-79-ermiut Mads Andersenip Timo Lars Erik Reimer massakkut qeqqanoorissalluni periarfissarsiorpoq Markus Jensen kingumut. Hans Jørgen Jensenimut. Talerpiata tungaani ingerlatsipput tassalu IT-79 Erik Reimer kingumut. Niels Jørgen Jensen. Lars Erik siumukanneq iserteriaraluarpaa kisianni maanna IT-79 Arne Hansenip atorsuutigineqarsoq Isa Lyberthimut talerpiata tungaanut. Kingumut målmandimut uterteqqillugu Arne Hansenimut. Arne Hansenimit Miki Rosingimut, Miki Rosing tassa immikkoortoq siulleq naammassivoq tassalu IT-79 N-48 suli isertitsisoqaraatit. Una unammineq immikkoortoq Arsartut muminnialerput 0-0. Aallakaatitsinerput nangeqqissavarput.